Саламатсызбы достор, тиктоктан мындай не түштү маган. Кандай жооп? Не алуу керек Британияга барар да, мисалы эгинге барар да. Нам бәрін беру керек негизинде, ботинканы тасып алып чыгыңыз де. Рабочий одежда беру керек ба? Перчатка на всякий случай алып чыгыңыз, даже дебил алып кетиңиз. Он да беру керек негизинде. Шляпа дейді, кепка дейді, маған беріп, соңыз сидын крем алып көді, наколенник дейді, наколенник алып көді көрек, сидушка хоба, контейнер для еды, термос, ложка дейді, алып көді көрек, куртка, перчатка, шапка, баф дейді, еркін кейім, чуты, например, термобилей алып көдіңіз, өзірік салқын болар, ояқтың аварай қобылмалы ғой. Кастрюлю алып кетіңіз, может, болатын бар, анықтан да сатып алуға болады, не обязательно алып кету прям, өз ойым бірақ. Одеяло алып кетіңіз, подушью, анықтан аларсыз, анықтан бассейн жеңіл болады, полотенце аласыз ғой, енді орамалы. Үйге киетін киім, тапчик керек, средство, влажный салфетка, қағаз, туалетный мазь дегендер керек, иголка, ниткілер керек болар, ножницы, білмеймін бірақ, иголка, ниткі, ножницы, вообще уже 2 жыл болды пайдаланбаймын, вообще білмеймін, киім жыртылмаймын, вообще пайдаланбаппын, бірақ қайшы керек болып қалды, переходник на английскую розетку, ана жақтан алуға болатын бар, ақша керек енді алғашқыда, тамақ, лейкопластир алыңыз, о, мирамисин, водород, йод, ксилин, парацетамол, аква, уголь дейді, шөткенге смекта. Аналогин. Вообще на скриншот сырвало. Керек витамин алуаңыз. Арбидол дейді. Так. А, болды. Осылары скриншот сырса алуаңыздар. Осылар. Керек болады. Пациент пилига. Любишь, что я грязлап. Видеоға лайк басуды сұраймын.